Etia Dzukou jai ase, jani ase sob 30% hoi jaise. Etia toh sida jai jabo. Hi. Hi. Two, three. Nam kon ase tai la? Hi, good morning, friends. This is Veduko Shijo. Welcome to Veduko Naga channel. Today I'm going to Dzukou Valley with my friends, Mr. Vekuto Vlog, and some of my friends also. We are heading to Dzukou. Etia tu rasta te ase, way to Dzukou. Tu paise. Dzukou jabo mon. Dzukou jabole ase. 1 kilo Dzukou jabo. Hoi. Apni second time na kiman? Second time. This is my second time. Moi bi second time. Second time, okay. Same, same happening. Same, same happening. Yeah, pusna, and pusna we are sweat happening. Yeah. Again. Ajikali gari bishi chula ase na. Hoi. So, pack to? One pack. Good. Oi. Jai thakibo. Jai thakibo de. Sai thakibi de. And then, age zing. Jabi. Age jabo. Still, we have 10 to 15 minutes to reach the top. Punchi bole ase na? Oh, hey. First time. But Vekuto, he's very, very, very energetic guy. See, he's carrying two bag. Our guide. And yeah. Nukte sabse bada. Hey. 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 Etu toh bishi shortcut hoise toh. Oh, shortcut hoise na, hoi na? Hai ase na? Hi, hi. Hai ase de. Wow, snow khan. Snow khan. Dikhi ase toh. Hey! Up te jabo de. Hoi, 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 hoi. Wow. Bishi bhal ase. Bishi bhal ase toh. Jaga toh. Ah, la, la, la. Muchise. Muchise. Laga. Moi video on de ase na? Video on, hoi. Ha? Muchise de. Video on. On de ase? Du paise de. Muchise toh napara ase hoile bi. Moikhan etia Dzukou jai ase. Jani ase sob. 30% hoi jaise. Etia toh sida jai jabo. Video toh sai thakibi. Acha. Aro. And then? Aro etu toh malik, phone laga malik, channel malik ase. Veduko Naga. Subscribe kuribi tara channel. Thank you, thank you. Morom para. Thank you so much. Aro aji moi jun officially first time vlog kuri ase na. Dzukou explore kuri ase. Bishi khushi paise de apni aha toh. I'm so happy. Aro aji toh iman enjoy kuribo, memories banabo. I hope Thank you so much. Viewers will like it. Yeah. That's it. Okay, thank you, thank you so much. Peace. Hi. Oh, wait. Really? Yeah. Yeah. Oh, that's nice. Actor is coming. Woo! Hello, sir. Dzukou jabole ase etu to. Rasta to eman bhal. See, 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 see. Woo! Ha, ha, ha. Wow! Ah! Ah! Oi. Hey, Jola. Oi. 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 Oh, hey. I'm going to Dzukou. Don't tell others, okay? Okay. Don't tell others, okay? Chalo, chalo. Aha. Acha, itu la upor te top te network pai na? Yeah. Itu ase? Yeah. Itu shortcut hobo na? Na, kina? This is not shortcut, yes. Like, let's try, you know. Oi. Chalo. Itu kho. Thank you. Kina feel kuri ase ho, manu to? Aya, maza. Maza. Ne so ho, no kho Dzukou tori unne ho. Anne rida ha. Nijor la kotha bi pahori jai ase. Hoi do, hoi do. Hey, hey. Kobo lage do. Ora mi ko ta khol je unne ho. Represent, represent. Thik ho. Representing. Chakhesang representing no che. Ta ko Dzukou le kene do. Oh, Dzukou le kene la. Moi to wrestling na khelibo. Aya. Am bam, bam, bam. Lup, lup, lup. Yeah. What about the others? They're coming. They're coming now. Okay. Whoa. We're almost there. Giribo de. Chakhesang la post. Let me see. Ah, Shah Rukh Khan, sorry. Hey. Wow. Wow. Angami le Chakhesang ko hiu le. Zupu zare. Wow, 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 wow. Khotsa da zaho, Dzukou le. Jesus number. Punchibole ase de. Wow, wow, wow. Welcome gate. Cute ase to. Chief guest. My brother. Aji etu tu surprise hoise de. Oh, manu bishi ase to. About to eat them, about to eat them. Moi ani he folded chi hoise na le. Hai, man. Moi la pants to stretchable na. See time. Nimok nai, etu sini ase. Aji to. Nimok nai na. Aru niche jabo ase to, etu ne. Energy olop. Always kori kena na. Fish, pork, akhani. Achu, la, la, la. Army mai koise na. Jo, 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 video jo. Video lobole na, pratna kuribole na, khabole? Video le ase. Jolo, jolo, etu bhuk lagi ase. Fast man. Thanda hole de. One, two, three, go. That is our beer. Chalo, chalo. Mukbang. Thik khabi. Mood food ase, khabi na. Rabbit. Oh, nice one. First khichibo da, da. Kudu, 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 kudu. Brownie, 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 brownie. Brownie. Brownie lin. Brownie. Vegan ase pure. Nam kon ase taila? Behind the scene. Dorne dukh pai rahe hai. Behind the scene. Nice, nice. Model, model, model. Hawa pura na. Thanda lagi ase de, hosa bi. Where are we going? Kurpa hua, kurpa hua. Wow, wow, wow. Beautiful, right? Click, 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 click. Bend, bend, bend. Wow! Oh my. Ow! Oh, nice. Hey, giribo de, be careful. Giribo de, bro. Be careful. Cool, cool, cool. Welcome. Ta-da. Welcome to Dzukou. Welcome to Dzukou. Dzukou Valley. I think I will start taking a cinematic. It's time. Oi. Aha, bhal nalai. Bhal nalai? Yeah. Hoi, Itoshi, please come back. Please come back, come back. You're giving me goosebumps. Here, we take picture from here. Show low there. Not now. Yo, Ben. Come on and turn. Oh, piche lo. Okay. Jabo de. Champion. Champion. Tuzo, tuzo. Tuzo ma. Nirmala, this is for you. Nirmala. Last me. Me. Uni tha. Tha, thik hai. Oh, sa. Oh, oh. Friends khan fishing jabole ase. Hoi. Fishing, fishing, fishing. Mas dhuri bole ase. Mas dhuri bole ase aru. It's going to rain. Come. Etu toh spear dia ase na, revenge te. Like, girao, girao. Kya galti kari ne? Ena kona upor tu de. And we'll turn this side. Come, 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 come. Hi. Hi, hi, hello. And then? Hi. Hello. Hi. Hello. Hi. Jo. Bridge ja jaise. Pani pura. Moi rushi iman dur te lagai na jo, pathor iman. Na mili hoise na. Hat lamba bishi ase ni. Oh, smart ase to. Au. Wow. Come on. Run, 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 run. And is moving. Come on, Ben, you can do it. Wow, smart ase to. Brother Victor. Wow. Unique. Hoi to. One, two, one, here we go. Now we're Scooby-Dooby good part. Wow. Hoise na? Chalo, come. Wow. Hasi ase na sabi ahi. Let's go. Ase hila? Iye. Sote me? Nde me. One zo tha. Oh, sa se re. Wrong. Shortcut mari do. Zombie. Acha. Jump, jump, jump. Mini jump. Toshi, you can do it. Come on. Tare be to. Acha. Phew. Welcome. Oi, kahan ho gaya? Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Cross koribo de. Hey, hey, hoi. Hey, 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 hey. Ow! Dzukou te. Dzukou te ase ho. Dzukou te ahise de. This is Chakhesang Show. Gari parking te punchi ko jai. Oh, sorry, local. Let's go. Jaga te settle kuribo parile kiman bhal na, eni mati pai na na. Grow nohobo de na. Paribo. Khara kuribi na, etu mane upor he lobo. Etu khara kuribi man dibo etu. Ready? Lamba he ase, ekko nohoi. Hoise na? Dei. Rukhibi. Aru, hoise. Thank you. Sabo lage, camera te sabo lage. Face olaise, face olaise. Hey, ahibi do, ahibi do. Ki ase, ki ase? Ah, sorry, sorry. Oh, good job, bro. Good job, bro. Finally, yes. After ages and ages, I wanted to visit this place. And luckily, I got to visit this place today. Wow, awesome. And I had an awesome experience. Wow, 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 wow. You guys should visit, whoever haven't visited this place. Wow, awesome. Bye bye. Bye bye. Bosti, bosti.